hoonal anaqwan. Chan li rilb'al lix komon arin nink'e chi numtaqnaq xsilal sa' lee ch'ool laa'in qawa' Manuel Bob. Yookin chi nume'k sa' li loq'laj tenamit a'in San Achaleb' neke'xtaqeman chiru li q'oqyink anaqwan ex komon. Jo'kan naq toj b'ar yookex chaq chi qilb'al malaj toj b'ar yookex chaq chi chi rilb'al li ilmo awe nink'e xsilal sa' lee ch'ool. Pues xek'e reetal pues arin wankin sa' li tenamit San Pedro Carchá. Sa sa' li qach'ool b'antiox re li Qawa' Dios. Jo'kan naq ut laa'ex ma sa sa' leech'ool ex komon chanru leerilb'al. Toj arin tz'aqal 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 nawan li Qawa' Winter Cock b'aj. A'an chik b'enwa tenao. Magana xye hermano José Mac desde Puerto Barrios, Izabal, Magana xye b'antiox li qilb'al toj aran sa' ch'oolejil cho'q re re. Jo'kan naq arin wan li Palacio Municipal re li tenamit San Pedro Carchá xkomon. Ngayon nakutun li audio. Chan te kuyo nakutun li audio toharan ni gana kanao. Hermano Obed Nego Cook toharan Estados Unidos chaman Dios. Makuangketi kita karcharin changilain sa li página web. Makuangketi kita Alta Verapaz ingana kanao. Anain li xinusilin li ru li qatanamit Alta Verapaz. Togarin con quien Alta Verapaz. Van a se Cholea Chorrera Chindo Gabriel Sánchez. Saludos desde Poptún Petén. Muchas gracias mi querido hermano y amigo Angelique Chocó. De saludos aquí en Poptún, dice, muchas gracias. Igualmente les mando un cordial saludo a todos. 1609 Archo Quechcabenquil, hermano Manuel Kim. Catuán departamento, ya la tocale. Toxta chalquim ya, tomajinan nanauchi ups. Alabama, Estados Unidos. Hermano Luis y Alfredo Meléndez. Tzakal, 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 ina karchacha. Nanawa ancha. Licomón bellana. Acá nos Chapito Xol. Saludos hermano Manuel, muchas gracias. Mana sih? Hermano Marcos. Sabino Cabal, saludos desde Belice. Muchas gracias. ¿Qué dicen los de Belice? ¿Cómo están? ¿Cómo estarán? ¿Cómo estará el clima por ahí? Aquí pues gracias a Dios está, pasó el día todo soleado. Hermana Blanca Navey y Tul de López, aquí estoy viendo de Ixcán, Playa Grande, dice, mi nombre es Mari, saludos Mari. Muchas gracias a los que nos están viendo fuera de nuestras fronteras, les mandamos un cordial saludo. Bueno, Marcos hasta allá en Nueva York nos está visualizando, que Dios les bendiga a todos. Hermano Benjamín Cal desde la ciudad de Cobán, dice. Saludos para ustedes, hermano. Muchas gracias por los saludos a todos ustedes. Igual, saludos queridos amigos y hermanos. Santil Iglesia arin sa li tenamit San Pedro Carchá b'ar wi' kiwan li transmisión sa' audio li Santil Misa kinkotz eerik'in k'aynaq ma wan ta sa' leech'ool. Toj arin kinruhan chi ke'ruhan chi xk'eeb'al grabar. B'antiox re li Centro Radial li naxnumsi lix k'anjel sa' li Estéreo Gerardi. Pues sa' xk'ab'a' kooruhan chi chixwotzb'al eere sa' audio li Santil Mix peyal. Ab'anan anaqwan tz'aptz'oj. Ink'a' hoor naq noko naqil b'ayaq li xsa' li Santil Iglesia kuyan. Ab'anan maak'a' naxye b'i' Gabino Paao desde Chisec le deseo un cordial saludo. Muchas gracias, hermano Gabino. Si Dios así nos permite algún día, estaré transmitiendo por ahí en Chisec, por si así Dios lo quiere, si no, pues veremos qué podemos hacer para ir transmitiendo, grabando videos en diferentes municipios de nuestro querido Alta Verapaz. Jo'kan tz'aqal. Wi li Qaawa' naraj, pues yooqo chi xk'amb'al chaq li ilmu, eb' li video. Wi li Qaawa' Dios naraj, tooxik grabar peyal. Ab'anan ink'a' naqaye jo'q'e, ink'a' naqaye naq sa' kutan awe'. Mare toj taab'ayq, mare chi seeb', ink'a' naqanaw peyal. Jo'kan naq se'ch'oolej b'i cho'q eere. Laa'ex li komon yalaq ta chi b'ar neke'xtaliman sa' li junjunq chi na'ajej, sa' li junjunq chi tenamit, sa' lee k'anjel, sa' lee junkab'lal, sa' lee peyal chi kib'ar wankatqex peyal. Jo'kan naq ink'a' ninnaw chan ta ru nekeril li ilmu. Hermano Marcos xe'xye naq ink'a' k'utun chan. Ma nak'utun ta b'an chik anaqwan, ink'a' naqanaw. Ab'anan Aran li yooko chi yookin chi xch'inachapb'al sa' li hoonal anaqwan ex komon. Wankin arin, yookin chi kanaak arin sa' li nach' rik'in li tenamit San Pedro Carchá sa' xk'ab'a' naq jo' nekenaw chi us pues xintoch' wib' wan chaq li hoonal. Ab'anan anaqwan yookin chi kanaak nach' arin rik'in li tenamit jo'kan naq nekinruhan chi xk'eeb'al malaj chi xwotzb'al b'ayaq li ilmu malaj eb' li fotos cho'q eere xilmu arin San Pedro Carchá. Hermano Mario Enrique, saludo amigo desde Santa Catarina Pinula. Muchas gracias. Que Dios me los bendiga donde sean que se encuentren, hermanos. Allá le bar con Resh, allá le bar ni Xtaliman, li Qaawa' chi tenq'anq eere. Jo'kan naq a'in xink'e jun li transmisión sa' xk'ab'a' naq xink'e xsahilal sa' leech'ool, xk'eeb'al xsahilal sa' leech'ool chejunilex li li wanko 10 más de 10,000 chi qas qiitz'in nataaqin re li página we' re qawa' Manuel Pop Peyal. Xo'nume' chikan 10,000 ex inkomon, jo'kan naq ink'e xsahilal sa' leech'ool. Bueno, ninnaw naq laa'o laj q'eqchi', mare wan eere ink'a' jwal laj naw li q'eqchi', mare wan eere ink'a' jwal ne'el li q'eqchi' chiru, ab'anan sa' ch'oolej cho'q eere kama' chi li wank peyal. Mare wankex tz'aqal laa'ex laj kaxlan aatin. Ab'anan wi nekenaw li kaxlan aatin, wi nekenaw li q'eqchi', wi nekenaw chi junaq chik chi aatinob'aal, moko xutaanal ta, moko yib' ta ru a'an. Tz'aqal jwal ch'ina'us b'an, jwal chaab'il b'an xtzolb'al li aatinob'aal junjunq, peyal. Jo'kan ajwi' hermano Carlos Or, hola, buenas noches, ¿cómo estás? Che, pues arin, arin sa li qach'ool. B'antiox re li Qaawa' kama' xinjultika, pues yookin chi wakliik laa'in, b'antiox re li Qaawa' Dios. Wi li Dios naraj sa' li po yooq chi chalk, yooqo yooqin wi' chixtikankil link'anjel b'ar wan sa' li qab'een xb'aanunkil peyal. Hermano Domingo Juárez, saludos cordiales, estoy en California, Estados Unidos. Dice, muchas gracias mi amigo, mi hermano Domingo, ahí se me cuidan por ahí, porque ustedes sí están lejos de nuestro querido departamento, nuestro querido país que es Guatemala, como ustedes bien lo saben, ¿verdad? Jo'kan naq li Jakovich de Angere, wi laa'ex li maako'ex laj Alta Verapaz, a'an a'in li rochoch malaj b'ar wi' nak'anjelak li qawa' Winter Koppaj mare neke'rab'i resil laj k'aleb'aal xinye re. Jo'kan naq Anan chik li ninwotz eerik'in chejunilex, ex inkomon. Wankex laj Belice, wankex laj Petén, wankex laj Quiché, laj Izabal, laj Baja Verapaz, arin laa'o laj Alta Verapaz, pe'yaal? Ab'anan wankatqex chaq sa' li jalan jalanq chi tenamit sa' xsutam li qatenamit arin Guatemala malaj sa' jalan chik na'ajej li Qaawa' chitenq'anq eere. Li aajel ru naq loq' naq saq chaq sa' lee ch'ool ut wanq ajwi' li Qawa' Dios chaq eerik'in a' yaal li b'ar wanqex, a' yaal li b'ar texnume'q k'a'ru hoonal a'an moko teek'oxla ta ka'ajwi' naq teek'oxla naq li Qawa' Dios wank chiqatenq'ankil junelik hoonal pe'yaal. Jo'kan naq ch'olej cho'q eere b'i' chejunilex ex inkomon toj arin yookin chi xchapb'al b'ayaq li ch'ina imu awe' sa' li tenamit a'in San Pedro de Carchá. Jo' nekek'e reetal arin wan b'ayaq lin ch'ina tiq'ilal ab'anan yo chi k'iraak sa' xk'ab'a' li Qawa' Dios pe'yaal. Jo'kan naq ink'a' ninnaw ma chaab'il ta nak'utun li audio. Ink'a' ninnaw ma chaab'il ta nak'utun li audio ab'anan li Qaawa' chitenq'anq eere ex inkomon. Kama nekek'e reetal arin chiru li poopol kab'l ak xe'rutz'u'uji chikan rik'in morado, li luz morado re royb'eninkil xjultikankil li kamik li Qaawa' Jesukristo sa' qak'ab'a' laj maak pe'yaal. A'an li xjultikankil li xyaalalil li xrahom li Qaawa' sa' qab'een jo' laa'o laj paab'anel. Jo'kan naq li Yos xtenq'ank eere. Ka'ajwi' qab'ay li video xwaj chapb'al cho'q eere chi re xk'eeb'al xsahilal sa' leech'ool. Ut nawoyb'eni naq sa sa' leech'ool rik'in li Qaawa' Yos. Nawoyb'eni naq sahaq sa' leech'ool, maak'a'aq li ch'a'oj ib', maak'a'aq li ch'a'ajkilal, maak'a'aq li yajel, maak'a'aq chixjunil, chiwanq b'an li rahok ib', li tuqtuukilal ut chiwanq li junajil, li jun komonil jo' naxye li Qaawa', jo' naxye li Santil Hu, jo' naxye li qataqlankil laa'o laj paab'anel Católico. Jo'kan naq li Dios b'i' chitenq'anq eere yalaq ta chi b'ar wankex. Hermano Obed Nego, k'a'ru xak'ul b'i' qawa' Manuel Champana? Wan chaq junal xinchina toch' wib' sa' li ch'ina b'eleb'aal ch'iich', ab'anan b'antiox re li Qaawa' anaqwan yookin chi chi us maak'a' chik k'uxlak pe'yaal. Jo'kan naq sa' xk'ab'a' ajwi' xtenq' li Qaawa' Dios kama' xinjultika, xinchina toch' b'ayaq wib', ab'anan b'antiox re li Qaawa' wanko wi' chik arin, sa li qach'ool. Ink'a' nach'inan li qach'ool rik'in li Qaawa' Dios, xb'aan naq naqanaw naq a'an a'an tz'aqal li natenq'ank qe junelik li hoonal pe'yaal. Jo'kan naq anaqwan b'i', b'antiox eere chejunilex li jok'eelex li xex'ilok re li mu awe' li video. Li Qaawa' taxaq chikanaaq eerik'in sa' jun k'amok yooqin chi xtaqb'al li transmisión. Xb'aan naq a'in yal re xk'eeb'al li xsahilal sa' leech'ool chejunilex ex inkomon. Ut wi laa'ex toj maji' nekeril eb' li b'ich yookin xtaqsinkil sa' linkanal sa' sa' li YouTube, naru nekexxik ajwi' sa' li YouTube. Naru nekeril chaq li loq'laj b'ich, nekerab'i chaq b'an naq aran chaab'il chaab'il tz'aqal li loq'laj b'ich yookin chixtaqsinkil ex inkomon. Jo'kan naq wi toj maji' nakatz'iib'a aawib' aran sa' linkanal, maak'a' k'uxlak, achuqex tz'iib'amaq eerib' aran sa' linkanal sa' li YouTube, teerab'i li b'ich pe'yaal re naq chi kama'an tooruhanq chixwotzb'al li. Li xsahilal li naxye li loq'laj b'ich sa' jun komonil yalaq b'ar wanqo, yalaq b'ar toonume'q pe yal. Jo'kan naq aran wankin sa' li YouTube jo' aj Manuel Pop ajwi'. Aran wankin Manuel Pop, naru nekek'e aran Manuel Pop pues aran tix teetaw pe yal. Jo'kan naq hermano Ronnie Elisandro Tzul Choc, saludos don Manuel, Dios te bendiga, muchas gracias querido hermano. Igualmente que Dios me los bendiga. Naq yookin chi xyeeb'al pues naru neke'rab'i li loq'laj b'ich aran sa' li kanal Manuel Pop Cantos Catalina Qachi Bellal. Sa' jun k'amok yookin xtaqsinkil jun li video aran sa' linkanal ut wi naru nekekanab' junaq lee comentario pues maak'a' naxye. Aran yookin chi rilb'al. Ut wi laa'ex teeraj li transmisión ajwi' aran sa' linkanal pues naru naqak'e li transmisión aran. Jo'kan naq li Qaawa' chixtenq'anq eere b'i'. Sa' jun k'amok yooqo chi rilb'al qib' malaj chi rab'inkil qib' chi rab'inkil qib' aran sa' linkanal sa' YouTube Manuel Pop tz'aqal li naxk'e xch'ool chi xkotzb'al li loq'laj b'ich. Junxil junxil chaq maak'a' chaq li b'ich sa' li internet xkiqatikib' chaq raqsinkil li loq'laj b'ich ab'an anaqwan naab'aleb' chik li komon nasaho' linch'ool naq naab'aleb' chik li komon yookeb' chi xtaqsinkil naab'al naab'al li loq'laj b'ich sa' li internet re naq chi kama'an nak'utun naq wanko sa' junajil li xinkomon xb'aan naq junxil moko taataw ta chaq li loq'laj b'ich anaqwan wankeb' chik li b'ich naab'aleb' li komon yookeb' xyalb'al xq'e chixtaqsinkil li loq'laj b'ich, li raatin li Qawa' Dios sa' li qaatinob'aal q'eqchi'. B'antioxeb' re a'an. Wi wankex junaq arin li wan lee kanal sa' li YouTube b'ar wi' neke'k'e eech'ool xtaqsinkil eb' li loq'laj b'ich, li raatin li Qawa' Dios, k'ulemaq chi numtajenaq xsahilal sa' lee ch'ool ex inkomon. Jo'kan naq, toj anajwan b'i' ex inkomon, nekinchaq'b'i wib' eerik'in xb'aan naq kama' nekek'e reetal, Yoo chikan chi ok li q'oqyink, laa'in chi we chi ch'ina hilank, ok we xk'uulankil wib' sa' lin ch'ina na'aj, kama' neke'xye pe yaal. Ut wi li Dios tixk'e li qayu'am, wi li Qaawa' jo'kan naraj, taaqa'ew chik li qatransmision. Toj maji' yookin xwotzb'al li loq'laj b'ich arin sa' li página, xb'aan naq toj maak'a' jwal tz'aqal tz'aqal xchaab'il li qahoonal. Ab'anan, wi li Dios naraj sa' jun kutan ut ink'a' jun chik kanaj, yooqin chixtaqsinkil eb' li loq'laj b'ich. Jo'kan naq maak'a' te'k'uxlanq, jek'oqil choq' aawe Noé Chok. Anchal li b'ar wankat b'ar nakataliman, sa' li ch'oolej choq' eere b'i' chejunilex. Wan sa' jun k'amok yooqo chi rab'inkil qib', chi rilb'al qib' aran sa' li YouTube, ok we xtaqsinkil jun li loq'laj b'ich b'ar wi' laa'ex naru nekerab'i tz'aqal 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 chi anchal lee ch'ool b'i' ex inkomon. Jo'kan naq, ok we xtaqsinkil jun li b'ich b'ar wi' naxye, Aawik'in Santa Maria, ak' b'ich re Chib'aqche' naru wi' wan lee b'ichleb'aal re li ak' b'ich a'an. Wi toj maak'a' pues naru nekesik'. Wi ink'a' pues naru naqetaqsi junaq li video rik'in wan raatinul li loq'laj b'ich pe' yaal. Jo'kan naq li Dios chikanaaq eerik'in, yalaq ta chi b'ar wankex, chan eere.